sebuahme -se Idul adahanu ngajual ingon-ingon kurban ngaronjat 200% kawasan nuuka rendapan dipuser tempat ngajual domba kurban di Jalanah Madiani Kecamatan Anappani kota Bandung nudaganggon-ingon kurban nembraken Kywali numeriligon-ingon kurban ngaronjat saprak saminggu katompernaken. poie sememeh lebaran Idul Adha tawa hari raya kurban selesaiji tempatnya jual ingon Iwon kurban di Jalan Ahmad Jani, Kecamatan Antapanikota Bandung, Maema Kunu Mesen, an jumlah nang Rojat tepka 200%. Etakyan tekanandapan tisapraksa Minggu sameeme Idul Adha. jumlah warga ngalakan kurban tahun ia ngaroncatt bataan tahun same Mehna. warga numarli ingon-ingon kurban Trea anungandegdeg di sejumling wewengkon pikir nitenan langsung satu kurban Anurek di Belina. Di 3 jual para pedagang Iion-inggon kurban remen mendar pangaweruh agama Kanurek melidomba atau sapi denganaan keutamaan ngalakonan kurban. Se selesai jinanyaeta kewajiban ngalakonan kurban pikir Muslim anuges mampu. ...diantik itu kurban bisa jadi lelong rang... ...piken ngabantu sasama... ngoning babagi rejeki turta kabrekahan idul adha. Peningkatan gitu ya, karena mungkin kesadaran... Uh, ...para masyarakat untuk berkurban mulai meningkat gitu. Karena banyaknya edukasi-edukasi yang diberikan kepada masyarakat. Untuk di sini sendiri hewan kurbannya... ...kisaran harganya dari berapa sampai berapa? Ya kita uh, hewan kurban di sini... Mulai Kali dari harga Tahun sampai di paling tinggi itu dipilih juta. Ingon-ingon kurban anugas dipilih kuno meli sehari tadi bersihan Tur di Mandian, ku pihak Anu ngajual. Kalibatan eta pangladen tinunya agak keingon-ingon kurban teh, dipiharap mampu meronjatkan kasadar tur takar masyarakat. ngoni ngalakonan kurban. Ribu Kurniawan, Bandung TV.